Pamiarsa, ring tanggal 6 April, Bali nénten nguningayang pawewehan pasién padem COVID-19. Lianan ring punika, kawéntenan pasién COVID-19 kauningin nincap, yéning saihang ring rahina sadurungnyané, inggih punika kantos 43 diri. Kawéntenan pasién kénak kantun ring sor kasus anyar. Anut ring data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, pamekas kasus anyar kauningin maweweh 53 diri. Dadosnyané wilangan kumulatifipun kantos langkungan 150.000 diri. Wénten nem kabupatén kota sané nguningayang kasus anyar, pinih akéh rauh saking Badung antuk 28 diri, raris Dénpasar sia diri, saha Gianyar antuk kutus diri. Raris tiga kabupatén lianan nguningayang ring sor limang diri, inggih punika Tabanan miwah Buléléng soang-soang antuk tigang diri, miwah Jembrana wantah adiri. Tetiga kabupatén sané nénten nguningayang kasus anyar inggih punika Klungkung, Bangli, miwah Karangasem. Selanturnyané wilangan pasién kénak maweweh 21 diri, pinih akéh rauh saking Badung antuk 10 diri, Dénpasar limang diri, miwah Gianyar wantah limang diri. Raris Karangasem nguningayang petang diri pasién kénak, Tabanan tigang diri, Buléléng miwah Jembrana soang-soang wantah adiri, Bangli saha Klungkung nénten nguningayang pasién kénak. Ngenénin wilangan kasus aktif wénten 542 diri. Manut PLT Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali Madé Rentin, rauh mangkin sampun kasiagayang 53 rumah sakit rujukan miwah nem genah isolasi terpusat ring samian kabupatén kota. Kawéntenan kapasitas isoter sané kasiagayang wénten 739 genah pasirepan miwah nénten wénten pasién sané kauningin nglaksanayang isoter. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.